First time to first time ko mga ni-idol Gina nga agar report. Red Cross Youth Incat Blood Drive Balaygi ana isayang cut. At man report ni Idol Gina V. Mga idol iti damag health facts. IFM News. Health facts. Iti anaangay ti bloodletting activity ti Red Cross Youth Incat iti December 17, 2025 iti Incat. Manipod alas 8 ti bigat, aginggat alas 12 ti tenga ti aldaw. Daytoy ket kaspaset ti panangdedikarda ti panagserbi iti pagilyan ken paningisalakan ti biyaga. Naangay daytoy iti panakipagkaykaysa ti Red Cross Youth Ilocos Norte Chapter, Ilocos Norte College of Arts and Trades, ken Ilocos Norte Vloggers, anang pabileg iti panakaammo ti komunidad ken nangawis ti ad-ado a makipaset. Ti blood drive ket nang pabileg ti espiritu ti panagdonar kadagiti estudyante, ket volunteers ken komunidad a mangipakita at ti panagdonar ti dara ket simple laeng himdakkel apekto na iti panangisalakan ti biyaga. Impakita met detoy nga aktibidad ti aktibo a papel dagiti agtutubo iti humanitarian efforts ken tinapigsa a panagtitunulong dagiti institusyon ti edukasyon, humanitarian organizations ken media partners iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak RMN.